Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syafiqal Nur Ashraf bin Petrus, nomor matriks BB 23110705. Tujuan video ini dilaksanakan adalah demi memenuhi kriteria bagi kursus UL 00602 pengurusan berorganisasi Section 2 yang dibimbing oleh Puan Aisyah Tambi Omar. Pada video ini, saya akan mempromosikan sebuah servis atau program amal saya, yaitu alam sekitar keluarga kita. Secara umumnya, alam sekitar telah memberi banyak sumbangan kepada kita umat manusia dari zaman dahulu lagi. Manusia boleh bertahan dan hidup sehingga kini disebabkan oleh sumbangan alam sekitar seperti tumbuh-tumbuhan, haiwan, dan macam-macam lagi. Oleh itu, kita sebagai umat manusia perlulah memberi tanda kesyukuran kepada alam sekitar ini. Namun, pada masa ini, zaman pemodernan, kita sebagai masyarakat masa kini kerap leka tentang kepentingan penjagaan alam sekitar di sekeliling kita. Alam sekitar di sekeliling kita bukan sahaja memberi sumbangan kepada kita, tetapi kepada bumi ini. Oleh itu, kita perlulah menjaga alam sekitar ini dengan sepenuh jiwa dan raga kita. Seterusnya, kita beralih kepada misi servis ini, yaitu alam sekitar keluarga kita. Apakah misi bagi servis saya? Yang pertama adalah memberi kesadaran kepada masyarakat masa kini bahwa tentang kepentingan penjagaan alam sekitar. Alam sekitar yang terjaga juga memberi keselesaan kepada kita sebagai pengguna. Manakala apabila alam sekitar tidak terjaga, ia juga memberi kesan buruk kepada kita juga sebagai pengguna. Sebagai contoh, pencemaran udara, pencemaran air dapat memberi kesan kepada kita seperti wujudnya wabak penyakit yang boleh mengancam kesehatan dan nyawa kita sebagai pengguna. Oleh itu, pentingnya memberi kesadaran kepada masyarakat masa kini untuk menyadarkan mereka semula bahwa kita perlu berusaha menjaga kepentingan alam sekitar kita ini. Yang kedua adalah memastikan kebersihan alam sekitar kita terjaga. Servis saya juga dapat menjamin alam sekitar daripada terancam oleh aktiviti-aktiviti pemodernan masa kini seperti pembalakan haram, pembuangan toksik ke laut. Jadi, dengan adanya servis dan program amal ini, kita dapat setidaknya mengurangkan aktiviti-aktiviti ini daripada berlarutan dengan lebih panjang. Seterusnya, misi servis ini juga adalah membina generasi masa depan yang peka dengan kepentingan alam sekitar. Kepentingan alam sekitar perlu diterapkan kepada diri generasi-generasi muda pada masa ini sejak kecil lagi, agar mereka lebih mudah beradaptasi dengan perkembangan modern yang berlaku pada masa ini. Jadi, dengan adanya pendedahan awal daripada peringkat sekolah rendah, sekolah menengah, kita boleh membimbing mereka dengan lebih senang, dan mereka juga dapat pendedahan awal terhadap betapa pentingnya kepentingan alam sekitar kita ini. Seterusnya, apa yang hendak dicapai hasil daripada wujudnya servis ini? Saya ingin mencapai di mana semua masyarakat masa kini mempunyai ilmu pengetahuan dan kesadaran
berkenaan bagaimana cara kita untuk menjaga alam sekitar, apakah kepentingan alam sekitar, dan sebagainya. Dengan adanya ilmu-ilmu asas seperti ini, ilmu ini boleh diturunkan kepada generasi-generasi akan datang, kepada anak-anak mereka, dan masyarakat masa kini perlu menjadi contoh kepada didikan mereka sendiri. Selain itu, saya juga ingin mencapai di mana suasana kehidupan kita yang lebih aman dan efektif. Seperti contoh, kita berjalan di bandar-bandar modern, seperti di Sabah, di Kota Kinabalu. Bandar-bandar seperti itu kita dapat melihat di sekitar pantai, laut, terdapat banyak sampah sarap yang memberikan ketidakselesaan, sama ada dari segi pandangan maupun dari segi pengalaman kita semasa berada di tempat itu. Oleh itu, saya ingin mencapai di mana semua orang dapat merasakan keselesaan hasil daripada penjagaan alam sekitar yang sempurna. Saya akan menceritakan sedikit sebanyak berkenaan pengalaman saya berkenaan alam sekitar ini. Semasa saya berada di pantai, saya bersama dengan rekan-rekan saya memancing, menikmati masa lapang yang ada dan untuk rileks. Semasa memancing, saya sadar bahwa joran saya tersangkut kepada sesebuah benda. Saya menyangkakan bahwa saya telah mendapat ikan atau ikan yang besar sehingga menyebabkan saya kesusahan untuk menarik joran saya. Namun, apabila saya menarik joran saya mendapati mata kail joran saya tersangkut kepada sebuah sampah plastik yang lumayan besar. Dan semasa itu, saya sedikit merasakan kekecewaan lah. Daripada cerita ini, saya ingin menjelaskan bahwa pembuangan sampah sarap kepada alam sekitar kita memberi kesan buruk kepada kita juga. Dan hidupan lain seperti ikan, udang. Semasa saya memancing itu, saya sadar bahwa terdapat beberapa kehidupan yang terancam akibat sampah sarap ini, seperti ikan yang mati dan kura-kura yang tersekat daripada plastik yang telah dibuang di sampah sarap ini. Dan pemandangan ini sangat tidak menyenangkan bagi pendapat saya. Selain itu, semasa saya berkemah bersama dengan keluarga saya di hutan, saya mendapati cuaca di sekeliling kami sedikit panas berbanding sebelum ini. Semasa saya mencoba mencari tahu apakah punca daripada peningkatan pemanasan ini, saya sadar bahwa hutan yang telah kami pergi untuk berkemah itu telah menjadi sebuah tempat di mana pembalakan haram berlaku. Oleh itu, hasil daripada pembalakan haram ini, karbon dioksida di udara tidak dapat diserap sepenuhnya oleh tumbuh-tumbuhan lagi hasil daripada aktiviti ini. Oleh itu, ia memberikan kesan buruk kepada kita seperti pemanasan global yang terkenal pada masa ini dan telah menjadi salah satu ancaman yang dikira berbahaya kepada kita karena boleh mendatangkan stroke haba dan kekurangan air. Dan ini bukan merupakan perkara yang biasa lagi. Ia sudah merupakan sebuah perkara yang telah berlaku dari zaman dulu lagi. Oleh itu, kita kena mengadakan sebuah inisiatif untuk mencegah perkara ini daripada berlarutan dengan lebih lama lagi.
Oleh itu, saya ingin mengajak Anda sebagai salah satu pengguna seperti saya, pengguna kepada alam sekitar kita, untuk sama-sama bangkit dan sadar bahwa alam sekitar kita merupakan salah sebuah keluarga kita juga yang telah kita tinggal bersama dari zaman dahulu lagi. Tanpa adanya alam sekitar, mustahil umat manusia boleh bertahan sehingga masa kini. Oleh itu, setidaknya sebagai tanda kesyukuran, kita hendaklah menjaga alam sekitar ini dengan sebaik-baiknya dan mencegah daripada wujudnya ancaman-ancaman yang boleh mendatangkan kesan buruk kepada alam sekitar dan juga sebagai kita sebagai pengguna. Oleh itu, diharapkan video ini dapat memberi sedikit api semangat kepada Anda sebagai salah satu pengguna kepada alam sekitar kita ini, dan marilah bersama-sama menjadikan bumi kita dan alam sekitar kita menjadi sebuah tempat yang selesa dan lebih baik bagi keselesaan kita bersama dan generasi akan datang. Sekian, terima kasih.